Shalom, mejuah-juah kekelengen Tuhan, gundari i bas pemena tahun 2021 enda, sibenaken kami enda gundari kebaktin perpulungen jabu-jabuta. Sekali pe lenga ka kita banci tatap muka i bas sektorta sekalak-sekalak, tapi mari tetap silakoken. I bas situasinta enda kita perlu pergegeh i bas Tuhan nari, segelah tetap kita semangat ndalani kegeluhenta. Jadi kekelengen Tuhan, sope lenga sibenaken perpulungen jabu-jabunta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si kundul i bas kursi kinirajan Surga, ikataken kami bujur man bandu Tuhan, erkiteken i bas paksa enda pe Bapa, malem ate kami, bekas pasu-pasu ras keleng atendu si ngarak-ngarak dingen si masu-masu kegeluhen kami, banci kami mejuah-juah ras isi jabu kami, seh pe Tuhan bengket ku bas berngi wari enda. I ja Bapa pemena i bas tahun 2021 enda, mbenaken ate kami perpulungen jabu-jabu kami. Tuhan, i bas kami mbenakenca, lit keterlambaten erkiteken situasi i bas kota kami enda. Tapi tek kami Bapa, Kam kap Bapa si tetap masu-masu kegeluhen kami. Janah Bapa, i bas paksa enda ertoto ka kami pe, man kerina perpulungenndu si ras isi jabuna ngikuti kebaktin enda. Tuhan si masu-masu ras si engkawali, segelah tuhu-tuhu igejapna maka meherga kap ia selaku tinepa Dibata. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Kekelengen Tuhan, si jadi renungenta i bas kebaktin perpulungen jabu-jabunta enda, ibuat i bas Masmur 8 ayat 4 seh ayat 9. Mari siogeken alu ras-ras. Masmur 8 ayat 4 seh 9 bagenda nina katana. Adi kutare ku langit tinepandu, kuidah bulan ras bintang-bintang si itamakenndu i bas inganna. Kai kin manusia e maka ingetndu ia? Manusia kap ngenca, engkai maka ipekena-kenandu ka ia? Ibahanndu ia teruhen asangken Kam ngenca. Itangkuhkenndu ia alu kemuliaan ras kehamaten. Itangkuhkenndu ia jadi raja, merentah kerina tinepandu, kerina itamakenndu ku tapak-tapak nahena. Biri-biri, lembu, rubia-rubia si meliar, perik-perik dingen nurung, bage pe kerina si nggeluh i lawit. Terjeng jenda pengogenta. Kekelengen Tuhan, si jadi tema man banta i bas kebaktin PJJ-nta enda, Dibata mereken kemuliaan ras kehamaten man manusia. Enda salah sada me konfesi gerejanta mengenai pokok manusia. Kekelengen Tuhan, i bas tahun 1098, lit sada film si ibintangi Jackie Chan, si irilis, judulna e mekapken Who Am I. Jadi, i bas film enda, i je si iperanken Jackie Chan sebagai tokoh utama, ia memeranken sebagai seorang anggota CIA si itugasken guna meneliti sada tindaken kriminal. Tapi i bas film enda, erkiteken Jackie Chan mengalami sada aksiden, e maka ia terkena lupa ingaten ntah kin pe amnesia. Situasi enda erbahan ia lanai banci nsehi tujuanna, lanai banci idalankenna idungina misi si ibereken man bana ndai. Singkat ceritana, mulihken me ingetenna. Sembuh ia i bas amnesia nari, mulihken ingetna kai tujuanna sebagai anggota CIA. E mekapken guna memeliliki sada tindaken kriminal. Dungna i bas ingetna identitasna ndai, sadar ia kerna tanggung jawabna sebagai anggota CIA, e maka banci idungina misi si ibereken man bana ndai. Erlajar arah film enda, arah film si berjudul Who Am I ndai, kepeken alu menginget identitasta memampuken kita untuk mencapai tujuan. Sitandai ise man banta, erbahanca ngasup kita ndalanken tujuanta ndai. Em kekelengen Tuhan, si kin i bas bahan PJJ-nta minggu enda, ateta gelahna min kita pe siinget tanggung jawabta, sitandai identitasta i adep-adepen Dibata, segelah kita pe seh ku bas tujuanta. Enda me si jadi renungenta erkelang-kelangken Masmur ndai. I ja ndai enggo siogeken kekelengen Tuhan kerna Masmur 8 enda, enda me enden-enden pujin Salomo, si lahir i bas perenungen pribadi pemasmur enda kerna kemahakuasaan ras keagungen Dibata. I ja pe dungna kedungenna Masmur enda ijadiken jadi liturgi i bas kebaktin, bage pe ban lit ka jadi nyanyian si endeken alu pegancih i bas kebaktin. Kekelengen Tuhan, la gia ndai ioge kita ayat 1 seh ayat 3, tapi penting kal akap kami si eteh. I ja i jenda i bas ayat 1 enda me nuriken kerna introduce ntah pe pembukaan kerna kitab enda saja. Itulisna i je kerna Masmur Daud saja. Seh singkatna, erkiteken enda memang hanya sekedar mengenalkan. Tapi, adi i bas ayat 2 ibenaken alu kata, "O Tuhan." Masmur enda iawali dengan nuriken, "O Tuhan," em jadi kalimat pembuka. Enda merupaken sebagai alamat tujun pujin pemasmur enda, e mekapken man Dibata. Kekelengen Tuhan, adi i bas Alkitab, i bas Pustaka Si Badia, nama-nama yang dituliskan tokoh-tokoh si i bas Alkitab enda, enda cukup penting. Sebab gelar si lit i je e mempengaruhi ise kin ia, janah kai kin si ilakokenna. E maka cukup penting kal gelar. E maka ketika pemasmur ngataken, "O Tuhanku," "O Tuhan," nina, enda nuriken makana lit hubungen pemasmur ras Tuhan. Lit perbahanen Tuhan man pemasmur enda si memang erban pemasmur enda takjub bage pe mengakui kerna keagungen Tuhan enda. Tambah pe, ikatakenna i jenda makana nina, "Tuhan kami." Enca isapana ndai, "O Tuhan," nina, ilanjutkenna dengan "Tuhan kami." Engkai kapndu maka la ikataken pemasmur enda "Tuhanku"? Kekelengen Tuhan enda nuriken makana pemasmur enda banci jadi ia mengadaken pengakuan enda ras kelompok kalak si tek man Tuhan. Banci jadi ka memang mau menyatakan bahwa memang tidak ada Tuhan selain pada Tuhan. E maka ikataken "Tuhan kami," iajuk kerina jelma si nterem, segelah ia pe ikut memuji Tuhan. Endem i bas ayat si peduaken, pembukaan pemasmur. Luar biasa pemasmur enda, ia merasakan perbahanen Tuhan. E makana puji-pujin enda pe iendesken man Tuhan. Erkiteken ia memiliki hubungen si cukup erat ras Tuhan. Masuk kita ku bas ayat si jadi renungenta berngi enda, kekelengen Tuhan. I jenda ikataken i bas ayat 4 seh ayat 9. Kekelengen Tuhan, i bas ayat 4 seh ayat 5 enda, enda nuriken kerna perenungen pribadi pemasmur. Kagum, takjub ia ngidah tinepa Tuhan, e me bulan ras bintang-bintang si itamakenna i bas inganna i bas langit. Takjub kal ia, sebab idahna bulan ras bintang si enggo mejile itata sikap i datas langit. Kemegahen kerna bulan ras bintang si itatap pemasmur enda erbahan ia memuji ras memuliaken Tuhan. Idahna i bas ingan si meganjang, mejile ka idahna, labo erbahan pemasmur untuk menyembah bulan dan bintang. Enda lit ka hubungenna ras kiniteken masyarakat kuno. Sebab masyarakat kuno, ia menyembah si meganjang. Ianggap bahwa yang berada di posisi paling tinggi itu, itulah yang berkuasa. E maka anggapna bulan ras bintang enda, enda sada hal si patut isembah. Tapi pemasmur enda sadar, makana bulan ras bintang amin gia ia mejile, mehaga, i bas ingan si meganjang ka, tapi ia labo man sembahen. Tetap si man sembahenna e mekapken Tuhan. Memang luar biasa Tuhan jadikenca me bage. Memang kekelengen Tuhan, bulan dan bintang enda pe, rikut ras matawari pe, lit ilmu si banci meneliti kerna tinggina ku bumi, kekuatan cahayana, uga ia proses menerangi bumi banci iteliti. Tapi kerna terjadina bulan ras bintang enda seh ngasa gundari, kemampuenta lenga bo seh kal guna memahamisa. E makana payo nge Dibata si namakenca enda kerina maka seh sikapna. Kekelengen Tuhan, keindahan ras kemegahen langit si enggo idah pemasmur ndai, ibandingkenna ras dirina i bas ayat si pelimaken. Kai nina, "Kai kin manusia e maka ingetndu ia? Manusia kap ngenca, engkai maka ipekena-kenandu ia?" nina. Kekelengen Tuhan, kepeken amin gia bulan ras bintang ndai i bas ingan si meganjangna mejile ka ia, ia bukan ciptaan yang istimewa di mata Tuhan. Ciptaan yang istimewa itu tetap adalah manusia. E maka si mejile ndai pe ipesikap Dibata man manusia selaku tinepana si istimewa. E maka manusia, i bas kerina tinepa manusia nca inget Dibata ras ipekena-kena Dibata. E maka jadi me pertanyaan refleksi man pemasmur enda, kai nina, "Kai kin manusia e maka ingetndu ia?" nina. Kekelengen Tuhan, kepeken, saat kita memuji Tuhan, e maka timbul kesadarenta, ise kin kita i lebe-lebe Dibata. Pemasmur, kenca ipujina ndai Tuhan ndai, "O Tuhan, Tuhan kami," nina, sadar ia, ise kin ia i lebe-lebe Dibata. Kekelengen Tuhan, i bas Masmur 8 enda, manusia si ipake i jenda menggunakan dua istilah Ibrani. Si pertama e mekapken enos, si ertina e mekapken manusia adalah ciptaan yang lemah, rapuh, dan bahkan tidak berarti. Sebab kita bersumber daripada debu taneh, e maka lemah, rapuh, tidak berarti. Sedangkan kata si peduaken ipakena e mekapken Adam, si menyataken manusia kang, si ertina e mekapken manusia diciptakan segambar dan seturut dengan Allah, ntah pe biasa sibegi imago Dei. Perbahanen dosa nge si erbahanca maka rupa ras tepas Dibata enda ceda i bas pusuhta, i bas geluhta. Tapi amin bage gia Dibata tetap mpekena-kena kita, kekelengen Tuhan. Kekelengen Tuhan, arah dua ndai definisi manusia i bas bahasa Ibrani ndai, e mekapken Enos ras Adam ndai. Berarti di dalam dirinta manusia enda lit dua artina, e mekapken si pertama, kita memang ciptaan yang lemah, rapuh, bahkan tidak berarti erkiteken kita bersumber dari tanah. Tapi inget, kita e mekapken gambar ras rupa Allah. Bage istimewana manusia enda itepa Dibata. Kekelengen Tuhan, i bas ayat 6 seh 7, enda, 6 seh 9, enda seolah-olah ia menafsirkan berbanding terbalik dengan ayat yang sebelumnya, e mekapken ayat si peempatken seh pelimaken ndai. Engkai maka bage? Sebabna, i bas ayat 6 enda ikatakenna, "Ibahanndu ia teruhen asangken kam ngenca." Padahal kita ndai seolah-olah tidak berarti, rapuh, lemah. Tapi engkai maka itepa Dibata kapndu kita teruhen asangken ia ngenca? Kekelengen Tuhan, sekalipun manusia lemah, rapuh, kurang berarti, tetapi ibandingken dengan alam semesta enda si penuh dengan keindahan, tapi Tuhan tetap njadiken manusia teruhen asang ia ngenca, ataupun sebagai wakil Allah. E maka, kekelengen Tuhan, beberapa penafsir mengatakan, imago Dei, si ertina enda mekapken seturut dan segambar dengan Allah, diartikan Allah memberikan kuasa kepada manusia. Allah memberikan kuasa ras alam semesta enda. Amin gia kita lemah, tidak berarti ndai, alam semesta enda luas, mbelin, meganjang, tetapi Dibata mereken kuasa man banta guna merawat, menaklukken kerina tinepana si debanna. Imago Dei pe ertina manusia adalah memiliki atribut dan sifat Allah di dalam diri manusia. Kita enda atribut, ntah pe bas dirinta lit sifat ras karakter Allah. Si peteluken, imago Dei pe idefinisiken sebagai manusia memiliki hubungan dengan Allah. Kita relasi Allah, e maka itepana kita seturut dan segambar dengan Allah. Enda me keistimewaan, kehagan si ibereken Dibata man manusia, bage me hergana kita kekelengen Tuhan. Iterusken pe ku bas ayat 8 seh 9, i jenda ituriken makana Tuhan nangkuhken kita, i bas ngkuasai kerina tinepa si iberekenNa, ituriken i jenda biri-biri, lembu, rubia-rubia si meliar, perik-perik dingen nurung, bage pe kerina si nggeluh i lawit ibereken Dibata man banta kuasana. Kita memang lemah, e maka lit nge alam enda terkadang lebih memiliki kekuatan, tapi Tuhan memiliki kita, memberikan kita kuasa untuk menguasainya. Maksudna bagenda, lit rubia-rubia si liar pe, tapi ibereken Dibata man banta kuasa guna engkuasai rubia si liar ndai. Bagem istimewana kam ras aku itepa Dibata. Perpulungen Tuhan, gejapkenlah maka Imago Dei sebagai gambar dan rupa Allah si lit i bas dirinta enda mbabai kita merenungken kita ise kin kita i adep-adepen Tuhan. Kekelengen Tuhan, pemasmur, ketika ia memuji Allah, ia mengenal siapa ia di hadapan Allah, tandaina man bana. Ketika ia memuji Tuhan, memiliki hubungan relasi dengan Tuhan, pemasmur enda kekelengen Tuhan, sadar kal ia maka ia tinepa kap ngenca. E maka i bas bahan PJJ-nta sekali enda, kerna konfesi manusia enda, mbabai kita makana seharusna min kegeluhenta sebagai kalak si tek kekelengen Tuhan memberikan pengaruh man kalak si deban. Em bukti si akurat maka kita adalah turut dengan gambar dan rupa Allah. Makana, kehidupan orang yang percaya itu harus memberikan pengaruh kepada orang yang lain. Tandana kita Imago Dei. Kekelengen Tuhan, manusia si enggo itepa Dibata adalah bukti Allah ada. Keberadaenta i tengah-tengah doni enda e me bukti lit Dibata. IjadikenNa kita seturut dan segambar dengan rupaNa. IberekenNa man banta kuasa guna banci engkuasai kerina tinepaNa si deban, labo segelah kita rate-ate si ate-ateta kerina kai si enggo iban Dibata, tapi segelah teridah bukti Tuhan, buktina kita merawat tinepa si debanNa, kita mencintai sesama kita, em buktina lit Dibata enda. Si peduaken, manusia itepa Dibata, gelahna kita banci sadar arah dua definisi ndai, Enos dan Adam. Enos, si ertina kin memang kita ngingetken kita enda tinepa si itepa Dibata arah debu taneh ngenca. Bahkan lemah, rapuh, tidak berdaya. Ola enda ngingetken kita maka ula kita sombong. Tapi inget kita adalah manusia yang lemah, tapi jangan merendahkan diri. Ula ka kita menjadi orang yang muak, menganggap diri kita tidak penting, tidak berharga, karena perasaan enda erbahanca kita banci encedai dirita sendiri, melakukan tindakan kekerasan, melakukan tindakan kriminal si mereken dampak negatif man dirinta ras kalak si deban, bahkan dengan gampang kita menjual diri, enda me salah sada tindakan makana kita merendahkan diri kita. Padahal sekalipun kita diambil dari debu tanah, bukan berarti Allah mau membuat kita merasa rendah diri, tapi ate Dibata ngingetken kita maka kita tinepa kap ngenca. Kekelengen Tuhan, inget kita enda mekapken Adam, segambar dan serupa dengan Allah, tapi bukan menjadikan kita menjadi manusia yang sombong, angkuh, congkak, tapi ingat, atribut dan kepribadian Allah yang kita miliki. Labo erbanca kita rate-ate, merasa yang lain itu tidak penting, tapi justru e erbanca kita semakin memiliki kasih, nuduhken uga kin biak-biak Dibata si lit i bas diri Tuhan melalui diri kita. Kekelengen Tuhan, ingat kesadaran diri, ingat identitasta, maka kita hanyalah ciptaan di hadapan Allah. E maka, jangan sekali-sekali kita memiliki niat untuk sombong kepada teman kita. Jangan sekali-sekali dengan kekayaan harta yang melimpah si ibereken Dibata, jadiken kita manusia si njadiken dirinta Tuhan man sesamanta, si njadiken kita manusia yang tidak manusiawi njalani kegeluhenta enda. Inget, kai pe si lit bas kita gundari, uga pe posisita gundari, kita hanyalah ciptaan Tuhan dan kita memiliki Tuhan yang luar biasa. kemampuan teknologi dan perkembangan pengetahuan ilmu kedokteran gundari memang erbahan kita menjadikan diri kita terkadang sebagai Tuhan. Gundari i Inggris iciptaken nina makana embrio hibrid, i ja tik nari iperjuangken maka organ-organ tubuh manusia ibuat i bas rubia-rubia nari, contohna pankreas i bas tikus nari, maka ise pe pagi manusia si sakit pankreas banci ibuat i bas menci nari. Enda ilmu-ilmu si tetap tambah maju, tapi inget kekelengen Tuhan, sumber kehidupan hanyalah Allah. Pengetahuan si ibereken Dibata man manusia itu memiliki keterbatasan. Melala kal hal si la terpikirken kita, karena kita hanyalah manusia ciptaan. E maka ula jadiken kita sombong dengan segala pengetahuan dan apa yang kita miliki, karena kita hanyalah manusia ciptaan. Dan karena adi la erkiteken keleng ate Dibata, adi la erkiteken perkuah ate Dibata man kita, maka kita enda hanyalah sebatas debu taneh. E maka Tuhan si jadiken kita meherga. Alu bage, jadiken dirinta enda pe meherga ka, alu nidahken tepas Dibata si lit i bas kita. Tuhan si masu-masu kita, janah selamat memaknai who am I, ise kin kita i adep-adepen Dibata. Ingat, sebagai orang percaya, maka penandaita si payo kerna Tuhan akan mempengaruhi kehidupan kalak si tek. Adi jelas kari si tandai Tuhan e, si tandai nge posisinta i adep-adepenNa, enda kari mempengaruhi kehidupenta i tengah-tengah masyarakat. Tuhan si masu-masu. Amin. Ertoto kita. Bujur kataken kami, Tuhan, i bas keleng ateNdu si enggo dengkehken kami, si aloken kami. KataNdu pe si ngingetken kami maka kami enda manusia tinepa Tuhan. IjadikenNdu kami seturut segambar dengan rupa Allah, bukan semata-mata soal fisik, tapi soal karakter, soal kepribadian. Segelah ateNdu min kami banci engkelengi, banci saling mengasihi, banci nuduhken bukti Dibata lit i tengah-tengah doni enda. IjadikenNdu kami, Bapa, i bas debu taneh nari, si lemah, si tidak berarti. Nuduhken kami, maka adi la kin erkiteken Dibata labo kai-kai pe kami. E maka ajari kami, Tuhan, ula pesimis, tapi kami tetap nganggap diri kami meherga erkiteken pemere Dibata. Pasu-pasu kerina perpulungenNdu, Tuhan, segelah ia banci memaknai ise kin ia i bas adep-adepen Tuhan, segelah penande kami si payo kerna Kam, memampuken kami untuk memberikan pengaruh i tengah-tengah masyarakat. Tuhan si masu-masu kami. Amin. Mejuah-juah man banta kerina.